Taff Man a'r dysgwr oedd yn ceisio yn rhy galed. Hello? Prynhawn da. A brigad tân, please. Oh, no, sorry, hang on. There's a mutation there, a treiglad. Y frigad dan, os gwelwch hwnna. Mae tân yn fy tŷ. Sorry, dwi'n anghofio treiglo eto. Mae na tân yn fy dŷ? No, that's not right, is it? Is it ni? Or is it catref? Or is it fy nghatref even? I'm sorry, I'm still learning. Dwi'n dysgu Cymraeg. Ble dwi'n byw? Wel, 67. Or is it 7 ar 30? Or 30 ar 7, for that matter? I'm sorry. Have I got time to look it up? No, of course. Sorry, of course. Okay. Yeah. Hail Bring Willie. Nawr, mae hwnna'n hawdd I cofio, Okay, rhywun. Cyfaith. Wrth siarad Cymraeg o ddydd I ddydd, paid becso am dreigliadau a phethau fel na. Y peth pwysig yw siarad yn naturiol. Bydd y treigliadau a phobeth arall yn dod gydag amser. Diolch, Taff Man. Tacles. Wrth siarad Cymraeg, mae'n bwysig cymryd un cam ar y tro. Take one step at a time. Mae siarad yn syml yn well na becso am treigliadau ac ati. Let the mutations and grammarws worry about themselves. They'll sort themselves out in time. Cofiwch, allai ddim bod na bob tro i'ch helpu chi. Felly, defnyddiwch beth ydych chi'n gwybod yn barod. Use what you know and build on that.